Berikut ini adalah daftar lengkap raja para dewa dari berbagai mitologi di seluruh dunia. Setiap raja dewa ini biasanya dipandang sebagai pemimpin para dewa dan memiliki kekuasaan besar atas alam semesta, elemen tertentu, atau aspek kehidupan tertentu dalam mitos budaya masing-masing. Zeus adalah dewa tertinggi dalam mitologi Yunani, dikenal sebagai penguasa langit, petir, dan guntur. Ia adalah anak bungsu dari Titan Kronos dan Rhea, dan berhasil menggulingkan ayahnya untuk menjadi raja para dewa di Gunung Olympus. Zeus dikenal sebagai sosok yang bijaksana, namun seringkali juga memiliki sifat yang impulsif dan suka campur tangan dalam urusan manusia. Ia memiliki banyak istri dan keturunan, termasuk para dewa penting seperti Athena, Apollo, Artemis, dan Hermes. Lambangnya adalah petir, dan ia juga diasosiasikan dengan elang, serta tahta megahnya. Zeus dihormati sebagai pelindung hukum, keadilan, dan tata tertib kosmis. Jupiter adalah dewa tertinggi dalam mitologi Romawi, setara dengan Zeus dalam mitologi Yunani. Ia adalah penguasa langit, guntur, dan cahaya, serta dianggap sebagai pelindung negara Romawi dan para pemimpinnya. Dewa Jupiter sering digambarkan membawa petir sebagai simbol kekuatannya dan berasosiasi dengan elang sebagai hewan suci. Ia memegang peran penting dalam menjaga hukum, keadilan, dan ketertiban di dunia. Jupiter dipuja dalam banyak ritual dan festival Romawi, termasuk di kuil besar di Bukit Capitoline di Roma. Bersama Juno dan Minerva, ia membentuk triad suci yang dihormati sebagai dewa utama Romawi. Odin adalah dewa utama dalam mitologi Norse, dikenal sebagai dewa kebijaksanaan, perang, kematian, dan sihir. Ia adalah penguasa Asgard dan suami dari Dewi Frigg. Odin sering digambarkan sebagai sosok berjubah dengan satu mata, karena ia mengorbankan satu matanya untuk memperoleh kebijaksanaan di sumur Mimir. Dewa Odin juga dikenal sebagai Allfather dan dianggap bijaksana namun misterius dengan kemampuan melihat masa depan. Ia memiliki dua gagak, Hugin dan Munin, yang membantunya menguasai dunia. Odin adalah ayah dari dewa terkenal seperti Thor dan Bard, serta dihormati oleh para pejuang Viking yang berharap bertemu dengannya di Valhalla setelah kematian. Ra adalah dewa matahari utama dalam mitologi Mesir kuno, dipuja sebagai pencipta dan penguasa kehidupan. Ia digambarkan dengan kepala elang dengan cakra matahari di atasnya, melambangkan kekuatannya sebagai pemberi cahaya dan energi bagi dunia. Ra diyakini melakukan perjalanan melintasi langit siang dan malam, berlayar dengan perahu matahari melintasi alam baka saat malam, menghadapi berbagai makhluk jahat. Ra sering digabungkan dengan dewa lain, seperti Amun-Ra, untuk memperkuat perannya sebagai dewa tertinggi. Ia dihormati di banyak kuil, terutama di Heliopolis, dan diakui sebagai sumber keberadaan serta siklus kehidupan yang terus berputar. Anu adalah dewa langit dalam mitologi Mesopotamia, terutama dalam tradisi Sumeria dan Akkadia. Ia dianggap sebagai penguasa tertinggi dan ayah para dewa, melambangkan kekuasaan ilahi dan tatanan kosmis. Anu adalah bagian dari Trinitas utama bersama Enlil dan Enki. Sebagai dewa langit, ia berperan dalam menentukan nasib serta memberikan otoritas kepada para dewa dan raja. Walaupun jarang digambarkan dalam bentuk manusia, Anu diyakini berdiam di langit tertinggi dan memiliki pengaruh besar terhadap keseimbangan alam dan masyarakat. Sangdi adalah dewa tertinggi dalam kepercayaan tradisional Tiongkok, terutama dalam agama rakyat dan Konfusianisme awal. Ia dianggap sebagai penguasa langit yang mengendalikan nasib, alam, dan keseimbangan kosmis. Sebagai figur tertinggi, Sangdi sering disebut dalam konteks ritual kerajaan, di mana kaisar berperan sebagai anak langit
dan menjadi perantara antara Sangdi dan umat manusia. Sangdi juga bertindak sebagai pelindung moralitas dengan kekuasaannya untuk memberikan berkah atau hukuman sesuai dengan keadilan dan perbuatan manusia. Ritual pemujaan terhadap Sangdi berlangsung di altar surga di Beijing, di mana para kaisar memohon kemakmuran bagi negara dan rakyatnya. Indra adalah dewa utama dalam mitologi Hindu dan Veda, dikenal sebagai dewa hujan, petir, dan peperangan. Ia dianggap sebagai raja para dewa dan penguasa swarga atau surga dalam kosmologi Hindu. Indra digambarkan gagah perkasa, bersenjata petir yang disebut Vajra, dan seringkali menaiki gajah suci Airavata. Sebagai pelindung para dewa dan umat manusia, ia bertempur melawan kekuatan jahat, termasuk naga Prithra yang melambangkan kekeringan. Indra adalah sosok yang penting dalam Rig Veda, di mana ia disebutkan sebagai pemberi hujan yang subur dan pemelihara kehidupan. Meski perannya berkurang dalam era Hindu belakangan, Indra tetap dihormati sebagai simbol keberanian dan kekuatan. Perun adalah dewa petir, guntur, dan perang dalam mitologi Slavia, serta dianggap sebagai dewa tertinggi dalam panteon pagan Slavia. Ia dipuja sebagai pelindung para prajurit dan simbol kekuatan serta keadilan. Perun digambarkan sebagai sosok gagah berani, bersenjatakan kapak atau palu yang melambangkan kekuatannya dalam mengendalikan cuaca dan melawan kekuatan jahat. Sebagai dewa langit, ia diasosiasikan dengan pohon ek yang dianggap suci dan sering menjadi tempat pemujaannya. Masyarakat Slavia kuno melakukan ritual dan persembahan untuk mendapatkan perlindungan Perun dalam pertempuran, serta untuk meminta hujan demi kesuburan tanah mereka. Itzamna adalah salah satu dewa tertinggi dalam mitologi Maya, dikenal sebagai dewa pencipta, kebijaksanaan, dan pelindung ilmu pengetahuan. Ia dipercaya membawa pengetahuan tulisan, kalender, dan pengobatan kepada manusia. Itzamna digambarkan sebagai sosok tua yang bijaksana, sering dihubungkan dengan matahari dan memiliki aspek ganda sebagai pencipta serta pelindung dunia. Ia juga disebut sebagai suami dari Ixchel, dewi bulan dan kesuburan. Itzamna memiliki wujud yang terkait dengan burung dan reptil, melambangkan langit dan bumi. Ia dihormati dalam berbagai ritual dan dianggap sebagai pelindung para raja, menjadikan Itzamna sosok penting dalam kepercayaan dan tradisi budaya Maya. Huitzilopochtli adalah dewa perang, matahari, dan pelindung suku Aztec dalam mitologi Aztec. Ia dianggap sebagai dewa yang memandu orang-orang Aztec ke tanah air mereka, Tenochtitlan, di mana ia kemudian menjadi pusat pemujaan utama. Dikenal sebagai dewa matahari, Huitzilopochtli diyakini bertarung setiap hari melawan kekuatan kegelapan agar matahari bisa terbit. Ia sering digambarkan mengenakan hiasan bulu kolibri, lambang keberanian dan ketangguhan. Ritual untuk Huitzilopochtli sering melibatkan persembahan darah dan pengorbanan manusia yang dianggap memberi kekuatan baginya dalam perang melawan malam. Pemujaannya menekankan keberanian, pengorbanan, dan keagungan militer dalam budaya Aztec. Salmoxis adalah dewa penting dalam kepercayaan suku Dacia dan Tracia, dikenal sebagai dewa kehidupan, kematian, dan keabadian. Menurut catatan kuno, Salmoxis awalnya adalah seorang manusia bijak atau guru spiritual yang kemudian diangkat menjadi dewa. Ia diyakini mengajarkan konsep kehidupan setelah mati dan memberikan harapan kepada pengikutnya akan kehidupan abadi di alam lain. Salmoxis dianggap sebagai pelindung dan penyembuh, serta simbol kebangkitan. Kepercayaan pada Salmoxis melibatkan ritus khusus yang mencerminkan keyakinan siklus hidup dan kematian. Penyembahan kepadanya seringkali mencakup pengorbanan yang bertujuan untuk memastikan perlindungan dan bimbingannya bagi suku-suku Dacia.
Deios Peter adalah dewa langit dalam mitologi Proto-Indo-Eropa, dianggap sebagai bapak langit dan leluhur dari banyak dewa dalam berbagai budaya Indo-Eropa. Namanya menjadi dasar bagi dewa-dewa seperti Zeus dalam mitologi Yunani, Jupiter dalam mitologi Romawi, dan Deios Pitta dalam tradisi Veda India. Sebagai personifikasi langit terang, Deios Peter diasosiasikan dengan cahaya, kebenaran, dan ketertiban kosmis. Meskipun tidak ada catatan tertulis langsung tentang pemujaannya, para ahli merekonstruksi perannya melalui analisis linguistik dan mitologi perbandingan, menunjukkan pengaruhnya yang luas dalam perkembangan agama-agama Indo-Eropa. Ngai adalah dewa tertinggi dalam kepercayaan suku-suku Kikuyu, Masai, dan kelompok etnis lain di Afrika Timur, terutama di Kenya. Ngai dikenal sebagai pencipta alam semesta dan semua kehidupan, serta penguasa langit dan bumi. Ia dipercaya bersemayam di Gunung Kenya, yang dianggap suci dan menjadi tempat utama pemujaan terhadapnya. Ngai dihubungkan dengan hujan, kesuburan, dan kesejahteraan, sehingga masyarakat sering memohon berkahnya untuk panen yang melimpah dan kesehatan. Upacara untuk Ngai melibatkan persembahan dan doa yang diadakan di bawah pohon suci atau di tempat-tempat terbuka yang dianggap memiliki hubungan spiritual dengannya. Ta'aroa adalah dewa pencipta tertinggi dalam mitologi Tahiti dan kepulauan Polinesia. Menurut kepercayaan setempat, sebelum dunia tercipta, Ta'aroa hidup sendirian dalam cangkang berbentuk telur yang berputar di kekosongan tanpa langit, bumi, bulan, matahari, atau bintang. Merasa kesepian, ia memecahkan cangkangnya dan menciptakan dunia dari pecahannya, batu dan pasir dari cangkang, gunung dari tulang punggungnya, lautan dari air matanya, serta tumbuhan dan hewan dari bagian tubuhnya. Ta'aroa juga menciptakan dewa-dewa lain dan manusia untuk mengisi dunia. Ia dihormati sebagai sumber kehidupan dan keseimbangan kosmis dalam budaya Polinesia. Rangi dan Papa adalah pasangan dewa utama dalam mitologi Maori yang melambangkan langit dan bumi. Menurut kepercayaan Maori, Rangi adalah ayah langit, sementara Papa adalah ibu bumi. Keduanya hidup saling berpelukan, menciptakan kegelapan bagi keturunan mereka yang terperangkap di antara mereka. Anak-anak mereka seperti Tane, dewa hutang, akhirnya memisahkan kedua orang tuanya, sehingga cahaya masuk dan dunia seperti yang dikenal manusia tercipta. Perpisahan ini dianggap sebagai asal mula kehidupan di bumi. Rangi dan Papa tetap dihormati sebagai sumber keseimbangan alam dan simbol kasih yang abadi. Izanagi adalah dewa pencipta dalam mitologi Jepang, dikenal sebagai bapak dari banyak dewa dan nenek moyang bangsa Jepang. Bersama dengan istrinya Izanami, ia dipercaya membentuk pulau-pulau pertama Jepang, serta menciptakan dewa-dewa utama. Setelah Izanami meninggal akibat melahirkan dewa api, Izanagi melakukan perjalanan ke Yomi atau alam kematian untuk menemukannya. Namun ketika melihat wujud Izanami yang berubah, ia melarikan diri, menyebabkan perpisahan abadi antara keduanya. Setelah kembali ke dunia, Izanagi melakukan ritual penyucian, dan dari tubuhnya lahir Amaterasu, dewa matahari, Tsukuyomi, dewa bulan, dan Susanoo, dewa badai, yang memainkan peran penting dalam mitologi Shinto. Mbombo atau Bumba adalah dewa pencipta dalam mitologi Kuba di Afrika Tengah, terutama dalam kisah penciptaan suku Busongo. Menurut legenda, Mbombo awalnya hidup sendirian dalam kegelapan dan kekosongan. Suatu hari, ia merasakan sakit perut yang kuat, lalu memuntahkan dunia, menciptakan matahari, bulan, bintang, serta semua elemen alam. Dari muntahannya juga lahir makhluk hidup pertama, termasuk manusia dan hewan. Mbombo diyakini sebagai sosok yang melahirkan kehidupan dari dirinya sendiri, melambangkan asal mula dunia yang murni dan spontan. Kisah Mbombo menggambarkan kekuatan penciptaan yang penuh misteri dan sangat
dihormati oleh suku Kuba. Viracocha adalah dewa pencipta dalam mitologi Inka, dikenal sebagai dewa utama yang menciptakan dunia, manusia, dan segala yang ada di alam. Ia dipercaya muncul dari Danau Titicaca atau samudra kosmik pada awal waktu dan menciptakan langit, bumi, matahari, dan bulan, serta bintang-bintang. Setelah menciptakan manusia pertama, ia dianggap mengajarkan mereka cara hidup sebelum menghilang, menjelajahi bumi, dan memberi peradaban kepada banyak bangsa. Viracocha sering digambarkan sebagai sosok berjanggut dan berpakaian panjang. Ia dihormati sebagai dewa yang penuh kasih sayang, namun juga memiliki kekuatan destruktif. Mitos Viracocha mencerminkan asal-usul dan nilai-nilai peradaban dalam budaya Inka. Olorun adalah dewa tertinggi dalam mitologi Yoruba, dikenal sebagai penguasa langit dan pencipta segala kehidupan. Dalam kepercayaan Yoruba, ia adalah aspek dari Olodumare, sosok ilahi yang maha kuasa dan sumber segala energi. Olorun bertanggung jawab atas penciptaan alam semesta dan sering dianggap sebagai pemberi kehidupan yang menghembuskan nyawa kepada makhluk hidup. Meskipun ia jarang dihubungi langsung dalam ritual, Olorun dihormati sebagai penguasa tertinggi yang mengawasi keseimbangan dan harmoni di dunia. Dalam beberapa cerita, ia memberikan tugas penciptaan bumi kepada dewa-dewa lainnya, terutama Obatala, sambil tetap memegang kendali atas nasib alam semesta. Ahura Mazda adalah dewa tertinggi dalam agama Zoroastrianisme, dikenal sebagai pencipta alam semesta dan sumber segala kebaikan serta cahaya. Ia dianggap sebagai dewa yang maha tahu, maha adil, dan maha kuasa yang menciptakan dunia dalam keteraturan, melawan kekacauan yang dibawa oleh kekuatan jahat, Angra Mainyu. Ahura Mazda mengajarkan nilai-nilai kebenaran, ketulusan, dan kebajikan yang dijunjung dalam ajaran Zoroaster. Ia digambarkan tidak dalam bentuk fisik, melainkan sebagai cahaya murni, simbol kebenaran dan kebijaksanaan. Pemujaan kepada Ahura Mazda menekankan hidup yang beretika, serta pentingnya memilih kebaikan dalam perjuangan antara terang dan gelap di dunia. Marduk adalah dewa utama dalam mitologi Babilonia, terkenal sebagai dewa pencipta, kebijaksanaan, dan pelindung kota Babel. Ia awalnya dewa pertanian dan hujan, namun menjadi dewa tertinggi setelah mengalahkan Tiamat, dewi kekacauan, dalam pertempuran kosmik. Kemenangan Marduk atas Tiamat menjadikannya penguasa para dewa dan simbol kekuatan kosmik yang membawa keteraturan ke alam semesta. Setelah penciptaan, ia membentuk dunia dari tubuh Tiamat dan menciptakan manusia dari darah seorang dewa yang dikorbankan untuk menjadi pelayan dewa-dewa lain. Marduk sering digambarkan dengan senjata, naga, dan atribut kerajaan, dihormati dalam upacara Akitu sebagai pelindung kekuatan dan keteraturan. Ukko adalah dewa langit, guntur, dan kesuburan dalam mitologi Finlandia, dianggap sebagai dewa tertinggi dan penguasa alam semesta. Ia sering dihubungkan dengan cuaca, khususnya hujan dan badai, yang penting bagi pertanian dan kehidupan masyarakat Finlandia kuno. Ukko dikenal membawa palu atau kapak petir, alat yang digunakannya untuk menciptakan guntur dan mengatur musim. Dalam beberapa cerita, ia juga diasosiasikan dengan pohon ek yang dianggap suci. Pemujaan kepada Ukko sering dilakukan pada musim tanam, dengan ritual dan persembahan yang dimaksudkan untuk memohon hujan dan panen yang melimpah. Ukko melambangkan kekuatan alam dan keseimbangan kehidupan. El adalah dewa tertinggi dalam mitologi Kanaan dan Ugarit, dikenal sebagai bapak para dewa serta pencipta langit dan bumi. Ia dianggap sebagai penguasa yang bijaksana dan penuh kasih, sering digambarkan sebagai sosok berjanggut duduk di atas tahta. El adalah ayah dari dewa-dewa besar seperti Baal, Anat, dan Nyam, yang masing-masing menguasai aspek-aspek alam dan kehidupan. Dalam kisah mitologi, El berperan sebagai penengah dan memberi nasihat kepada para dewa lainnya, menjaga keseimbangan dan ketertiban kosmik.
El juga menjadi dasar teologis bagi konsep dewa dalam beberapa tradisi Timur Tengah lainnya, termasuk Yahudi yang mengenalnya sebagai Elohim. Asur adalah dewa utama dalam mitologi Asur, dihormati sebagai pelindung kerajaan Asur dan simbol kekuatan militer serta ketertiban. Awalnya merupakan dewa lokal kota Asur, ia kemudian menjadi dewa tertinggi saat kerajaan Asur berkembang. Asur sering dikaitkan dengan perang, kemenangan, dan supremasi bangsa Asur, memberikan dukungan ilahi kepada raja-raja dalam ekspansi militer mereka. Ia sering digambarkan sebagai sosok di dalam cakram bersayap, melambangkan kehadiran dan perlindungan dari langit. Sebagai pemimpin kosmos, Asur kadang-kadang diasosiasikan dengan Marduk dalam tradisi Babilonia. Pemujaan kepada Asur mencerminkan patriotisme dan kebanggaan bangsa Asur atas kekuatan mereka. Tengri adalah dewa langit tertinggi dalam kepercayaan bangsa Turki dan Mongol, dihormati sebagai pencipta dan penguasa alam semesta. Tengri mewakili langit biru yang luas dan dikenal sebagai sumber kehidupan, kekuasaan, serta keadilan kosmis. Dalam Tengriisme, agama asli suku-suku Asia Tengah, Tengri mengatur nasib, memberikan berkah, dan memberikan legitimasi kepada para pemimpin. Pemujaan kepada Tengri sering dilakukan di alam terbuka, di mana langit luas dianggap sebagai manifestasi kekuatan ilahinya. Tengri juga memiliki peran penting dalam budaya nomadik yang bergantung pada alam dan merasa terhubung dengan langit serta bumi. Ia dihormati sebagai sosok yang menjaga keseimbangan antara manusia dan alam. Dagda adalah dewa utama dalam mitologi Celtic dan dikenal sebagai pemimpin Tuatha De Danann, bangsa dewa dalam kepercayaan Irlandia kuno. Dagda sering digambarkan sebagai sosok kuat dengan kemampuan sihir dan pengetahuan luas. Ia membawa tongkat atau gada ajaib yang dapat menghidupkan atau membunuh, serta kuali besar yang tidak pernah kosong, simbol kelimpahan dan pemeliharaan. Dewa ini juga menguasai musik melalui harpa sihir yang dapat mengatur musim. Dagda dihormati sebagai dewa perang, kesuburan, dan kebijaksanaan, serta penjaga keseimbangan antara dunia manusia dan alam gaib. Kekuatan dan kemurahan hatinya membuatnya sangat dihormati dalam budaya Celtic. Dayes adalah dewa langit dalam mitologi Veda, dianggap sebagai salah satu dewa tertua dalam agama Hindu awal. Ia dikenal sebagai personifikasi langit cerah dan sering disandingkan dengan Prithvi, Dewi Bumi, bersama-sama melambangkan langit dan bumi sebagai pasangan kosmik. Dayes dipandang sebagai ayah dari dewa-dewa penting lainnya, termasuk Agni, dewa api, dan Indra, dewa perang dan hujan. Dalam teks-teks Veda, Dayes disebut sebagai Dayus Pita atau Bapak Langit, memiliki kesamaan dengan dewa-dewa langit Proto-Indo-Eropa seperti Zeus dan Jupiter. Meskipun perannya berkurang dalam agama Hindu kemudian, Dayes tetap dihormati sebagai simbol kekuatan alam yang tertinggi. Lugus adalah dewa utama dalam mitologi Celtic, terutama dihormati oleh suku-suku Gaul dan dikenal sebagai dewa keterampilan, seni, dan perdagangan. Ia merupakan dewa multifungsi, sering diasosiasikan dengan kecerdasan, sihir, dan perlindungan. Lugus dikenal memiliki berbagai keahlian, termasuk dalam musik, kerajinan, dan perang, menjadikannya sosok yang serba bisa. Dalam beberapa penggambaran, Lugus terlihat membawa tombak, tas harta, dan burung gagak atau gagak hitam sebagai pendamping, melambangkan pengetahuan dan pengawasan. Lugus diidentifikasi dengan dewa Irlandia, Lugh, yang berbagi sifat serupa. Dewa ini dihormati sebagai pelindung pengrajin dan pedagang, melambangkan keseimbangan antara kreativitas dan kekuatan. Teshub adalah dewa badai, petir, dan hujan dalam mitologi Hiti dan Huria, dikenal sebagai dewa yang membawa kekuatan alam dan kesuburan. Sebagai dewa utama dalam panteon Hiti, Teshub melambangkan kekuatan alam liar yang memberikan hujan untuk panen dan pertumbuhan tanaman. Ia sering digambarkan berdiri di atas banteng, simbol kekuatan dan maskulinitas, sambil memegang petir sebagai senjatanya.
Dalam mitos, Teshub terkenal karena pertarungannya melawan dewa laut, Ulikummi, simbol kemenangan atas kekacauan. Ia dihormati sebagai pelindung rakyat dan petani, serta simbol keadilan dan kekuasaan. Pemujaannya menekankan pentingnya kekuatan alam dalam kehidupan masyarakat Hiti. Aramaz adalah dewa tertinggi dalam mitologi Armenia kuno, dianggap sebagai dewa pencipta dan penguasa langit serta bumi. Ia merupakan dewa utama yang diyakini membawa kemakmuran, kekuatan, dan kesuburan, serta menjadi ayah para dewa lainnya. Aramaz diserap dari konsep dewa Ahura Mazda dalam Zoroastrianisme, namun berkembang dengan karakteristik lokal Armenia. Ia sering diasosiasikan dengan kekayaan dan panen yang melimpah, dan masyarakat Armenia mengadakan festival tahunan untuk menghormatinya, terutama saat musim panen. Aramaz digambarkan sebagai sosok bijaksana dan pemelihara keseimbangan alam, dihormati oleh rakyatnya sebagai pelindung kehidupan dan kesejahteraan. Sadasiva adalah aspek tertinggi dari Dewa Siwa dalam tradisi Hindu, khususnya dalam aliran Saivisme. Ia melambangkan bentuk Siwa yang paling murni, tenang, dan penuh kedamaian, serta mencakup 5 wajah yang melambangkan 5 aspek kosmis utama: penciptaan, pemeliharaan, penghancuran, anugerah, dan penyingkapan rahasia spiritual. Dalam konsep Sadasiva, Siwa dipandang sebagai sumber segala keberadaan dan kesadaran tertinggi. Sadasiva sering digambarkan dengan wajah yang memancarkan ketenangan, berdiri di atas teratai atau dalam posisi meditasi, mengatasi dualitas. Ia dihormati sebagai penghubung antara dunia materi dan spiritual, membawa berkah dan kebijaksanaan bagi para penyembahnya. Odoman Koma adalah aspek kreatif dari dewa tertinggi dalam kepercayaan suku Akan di Ghana. Bersama dengan Nyame dan Nyangkopon, Odoman Koma membentuk trinitas ilahi yang mewakili berbagai aspek ketuhanan. Sebagai pencipta, Odoman Koma diyakini menciptakan alam semesta, kehidupan, dan bahkan kematian. Menurut mitos, ia menciptakan dewa kematian, Owo, yang kemudian menyebabkan kematiannya sendiri. Setelah kematiannya, Odoman Koma dipercaya hidup kembali sebagai roh yang bersemayam dalam Nyangkopon, melambangkan siklus kehidupan dan kematian. Ia sering disebut sebagai Ananse Kukuroko atau desainer agung, menunjukkan kebijaksanaan dan perannya dalam penciptakan dunia. Bayame adalah dewa pencipta dalam mitologi aborigin Australia, khususnya dihormati oleh suku-suku di wilayah New South Wales. Ia dikenal sebagai Bapak Langit dan pencipta bumi, hewan, tanaman, serta hukum bagi manusia. Bayame diyakini menciptakan lembah, sungai, dan pegunungan, serta mengajarkan suku aborigin cara berburu, menanam, dan hidup dengan harmonis. Dalam banyak cerita, Bayame turun dari langit dan menetapkan aturan-aturan sosial serta spiritual yang harus diikuti. Bayame sering digambarkan sebagai sosok tinggi dengan tangan yang terbuka lebar, melambangkan penerimaan dan perlindungan. Tempat-tempat yang diyakini sebagai jejak Bayame sering dianggap suci dan digunakan sebagai lokasi ritual bagi masyarakat aborigin. Sugar adalah dewa dalam mitologi Basque. Dikenal sebagai dewa petir, ular, dan pasangan dari Dewi Mari, dewi utama Basque. Ia sering dianggap sebagai dewa yang terkait dengan badai dan kesuburan, serta memainkan peran penting dalam menciptakan keseimbangan alam. Sugar biasanya digambarkan sebagai sosok ular atau naga yang membawa hujan dan badai ke bumi, diyakini membantu Mari mengendalikan alam. Bersama Mari, Sugar diyakini menciptakan para pahlawan dan pelindung komunitas Basque dari kejahatan. Penggabungan energi Sugar dan Mari melambangkan harmonisasi kekuatan maskulin dan feminin, menciptakan keseimbangan dalam kosmos serta dalam kehidupan sehari-hari. Batara Guru adalah dewa tertinggi dalam mitologi Hindu Buddha Nusantara, khususnya dalam tradisi Jawa, Sunda, dan Bali, serta dihormati sebagai dewa pencipta dan pelindung. Ia dianggap sebagai manifestasi dari Siwa dalam budaya lokal dan dipuja sebagai penguasa alam semesta, guru para dewa, serta sumber kebijaksanaan dan kekuatan spiritual.
Batara Guru digambarkan sebagai sosok yang bijaksana, namun kadang-kadang berwatak keras, menunjukkan sifat dualitasnya sebagai pencipta dan penghancur. Dalam mitos Jawa dan Sunda, Batara Guru memiliki peran dalam penciptakan dunia dan menetapkan hukum alam. Ia dihormati dalam upacara-upacara spiritual untuk meminta perlindungan dan berkah bagi kesejahteraan hidup. Baal Hamon adalah dewa utama dalam agama Punisia di Kartago, dikenal sebagai dewa kesuburan, pertanian, dan langit. Ia dianggap sebagai pelindung panen dan penyedia kemakmuran, serta dewa api yang mengawasi perubahan musim dan pertumbuhan tanaman. Baal Hamon sering digambarkan sebagai pria tua berjanggut dengan tanduk atau diapit oleh simbol keilahian, kadang-kadang duduk di atas tahta. Dalam kepercayaan Kartago, ia juga dikaitkan dengan pengorbanan dan pengabdian, dipercaya untuk memberikan perlindungan dan keberlangsungan hidup bagi masyarakat. Bersama Dewi Tanit, pasangannya, Baal Hamon membentuk pasangan ilahi yang membawa keseimbangan dan kesuburan kepada kota dan wilayah yang membujanya. Nana Buluku adalah dewi pencipta tertinggi dalam mitologi masyarakat Pon dan Ewe di Afrika Barat, khususnya di wilayah Benin. Ia dianggap sebagai sosok purba yang melahirkan dewa-dewa kembar, Mau, Dewi Bulan, dan Lisa, Dewa Matahari, yang bersama-sama mengatur alam semesta. Sebagai ibu dari semua makhluk, Nana Buluku dihormati sebagai dewi kebijaksanaan, pelindung, dan penjaga keseimbangan kosmis. Ia sering dipandang sebagai entitas androgini atau berjenis kelamin ganda, mewakili awal mula penciptaan. Dalam budaya Afrika Barat, Nana Buluku melambangkan kekuatan, kelahiran, dan pemeliharaan, serta dihormati dalam upacara spiritual untuk kesejahteraan dan perlindungan komunitas. Armazi adalah dewa utama dalam mitologi pagan Georgia sebelum kedatangan Kristen, khususnya dihormati oleh masyarakat Iberia, Georgia kuno. Ia dianggap sebagai dewa perang, perlindungan, dan langit, serta simbol kekuasaan raja-raja Iberia. Armazi diyakini membawa kekuatan dan keberanian bagi para pejuang, serta melindungi kerajaan dari musuh. Menurut legenda, patung besar Armazi yang terbuat dari emas dan perunggu ditempatkan di dekat ibu kota kuno, Masketa, menjadi pusat pemujaan bagi rakyat. Patung tersebut menggambarkan kekuatan dan martabat dewa yang memberikan berkah bagi kerajaan. Pengaruh Armazi meredup setelah penyebaran agama Kristen di Georgia pada abad keempat, tetapi ia tetap dikenang dalam sejarah dan budaya lokal sebagai dewa pelindung yang kuat. Hanunim atau Hananim adalah dewa tertinggi dalam kepercayaan tradisional Korea, sering diartikan sebagai dewa langit. Ia dianggap sebagai pencipta alam semesta dan sumber segala kehidupan, memegang peran sebagai penguasa tertinggi yang menjaga keseimbangan dan ketertiban kosmos. Dalam kepercayaan ini, Hanunim diyakini melindungi manusia dan memberikan keadilan, serta mendengar doa-doa mereka untuk kesejahteraan dan keselamatan. Walaupun agama-agama baru seperti Buddhisme dan Konfusianisme kemudian menyebar di Korea, Hanunim tetap dihormati dalam tradisi rakyat sebagai simbol kekuatan spiritual yang tidak terbatas. Pengaruhnya masih terlihat dalam praktik-praktik ritual lokal yang menghormati langit sebagai pemberi berkah dan pelindung. Perkunas adalah dewa petir, guntur, dan perang dalam mitologi Baltik, khususnya di antara masyarakat Lituania dan Latvia. Ia dianggap sebagai salah satu dewa paling kuat dan dihormati sebagai pelindung alam, kesuburan, serta kekuatan moral. Perkunas sering digambarkan sebagai sosok gagah yang membawa palu atau kapak petir, simbol kekuatan dan pengendalian cuaca, mirip seperti Thor dalam mitologi Nordik. Dewa ini juga berperan sebagai pengusir kekuatan jahat dan pelindung manusia dari ancaman spiritual. Persembahan dan ritual bagi Perkunas dilakukan di hutan atau dekat pohon ek yang dianggap suci. Ia dihormati sebagai dewa yang memberikan hujan untuk kesuburan tanah dan keberanian bagi para pejuang. Dalam mitologi suku-suku asli Amerika Utara, khususnya suku Navajo,
Coyote adalah sosok dewa penipu yang penuh kecerdikan, humor, dan kadang-kadang kekecauan. Ia sering digambarkan sebagai coyote, hewan yang lincah dan cerdik, dan memainkan peran penting dalam cerita rakyat sebagai pencipta sekaligus pengacau. Coyote dikenal karena aksinya yang sering menyebabkan masalah bagi dirinya sendiri maupun orang lain. Namun melalui tindakannya, ia juga mengajarkan pelajaran moral dan kebijaksanaan. Ia terlibat dalam menciptakan dunia atau mengatur unsur-unsur alam. Meski berperan sebagai penipu, Coyote juga dihormati sebagai figur yang membawa pelajaran melalui kesalahan dan keberanian. Cimini-Gagua adalah dewa pencipta dan sumber cahaya dalam mitologi Muisca, suku asli di wilayah Andes, Kolombia. Ia dianggap sebagai entitas primordial yang membawa sinar pertama ke dunia, menciptakan matahari, bulan, dan bintang-bintang untuk menerangi alam semesta. Menurut kepercayaan Muisca, Cimini-Gagua adalah kekuatan ilahi yang tak terlihat, namun hadir dalam segala sesuatu, memberikan energi dan vitalitas pada alam. Dari dirinya, cahaya dan kehidupan menyebar ke seluruh dunia. Cimini-Gagua melambangkan keseimbangan kosmis, dan melalui cahaya yang diciptakannya, ia menjadikan dunia tempat yang harmonis dan subur. Ia dihormati sebagai simbol awal kehidupan dan ketertiban alam. Dusara adalah dewa utama dalam kepercayaan pra-Islam Nabatea, terutama dihormati di kota Petra, Yordania. Dikenal sebagai penguasa gunung atau dewa dari Sara, Dusara dianggap sebagai pelindung suku Nabatea dan penguasa alam serta kesuburan. Dewa ini sering diasosiasikan dengan kekuatan dan ketahanan, melambangkan stabilitas bagi komunitas gurun. Ia digambarkan dalam bentuk batu persegi atau monolit sederhana yang disembah di kuil-kuil Nabatea, mencerminkan kesederhanaan yang sakral. Dusara kemudian dihubungkan dengan dewa-dewa besar dalam panteon Romawi seperti Zeus dan Dionysus. Ketika Petra menjadi bagian dari kekaisaran Romawi, memperluas pengaruhnya ke dalam kebudayaan yang lebih luas. Bathala adalah dewa tertinggi dalam mitologi Tagalog dari Filipina, dihormati sebagai pencipta alam semesta dan segala kehidupan. Ia dianggap sebagai penguasa langit, bumi, dan sumber kesejahteraan, serta melambangkan kekuatan yang maha kuasa dan penuh kasih. Bathala adalah sosok yang membawa ketertiban dan keseimbangan kosmis, bertindak sebagai pelindung rakyatnya, dan memelihara hukum alam. Dalam beberapa legenda, Bathala menciptakan manusia, hewan, dan tumbuhan sebagai bentuk kasih sayangnya pada dunia. Ia dikenal dalam berbagai sebutan seperti Batalang Ngai Kapal yang berarti pencipta agung. Bathala dihormati melalui ritual dan persembahan untuk memohon berkah, perlindungan, dan kemakmuran bagi komunitas. Ong Troi adalah dewa langit tertinggi dalam kepercayaan tradisional Vietnam, sering dianggap sebagai penguasa tertinggi yang mengawasi alam semesta, cuaca, dan kehidupan manusia. Sebagai personifikasi dari Troi atau langit itu sendiri, Ong Troi dianggap berkuasa atas hujan, angin, dan musim yang penting bagi pertanian dan kesejahteraan rakyat. Ia dilihat sebagai dewa yang adil dan penuh kewibawaan, yang memberikan berkat sekaligus menghukum mereka yang melanggar hukum alam atau moralitas. Masyarakat Vietnam sering berdoa kepada Ong Troi untuk memohon keselamatan, panen yang baik, serta perlindungan dari bencana. Ia dihormati dalam berbagai ritual sebagai simbol keadilan, keseimbangan, dan kehadiran ilahi di dunia. Terima kasih sudah mampir. Jangan lupa like dan subscribe kalau suka. Juga silahkan komen untuk saran dan kritiknya.